Рамазан айының ең бірінші күндерінен бастап хатым ету, яғни жұмақлау қарсаңында тұрмыз иншалла. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мүбәрәк хадисінде айтқанындай, қайсы жерде Құран хатым болса, ол жердегі бендерлердің дұғаларын қабыл қылған деген. Аллах тағала тұтып жатқан розаларымызды, қайырлы сауаплы әмірлерімізді баршасын өзі шырай бетерімізді қабыл етсін. Иншалла бүгінгі дуаларымызды Аллах тағала өзі ижабат қылуын үміт етеміз иншалла. Ramazan ayında Rabbimiz Allah'ımıza pek alışmamızı nasip etti. Ramazan ayında Allah'ın tarihinde Ramazan